Petites éphémérides nautiques, toujours à ras de terre, à ras de ciel, et la merveille se dévoile. Y croire, n'y pas croire, entre les ailes du moulin se déploie l'arc-en-ciel dans la farine des nuées. Or, roux, fleurs de froment, les feux du soir tournoient sur l'océan, énorme meule de meunerie. La naissance de l'écriture, c'est-à-dire les premiers signes comme ça qui sont dessinés et qui veulent dire quelque chose, qui préviennent de quelque chose. Quand on invente l'écriture. Pointe sèche. Sur les toits factionnaires, les mouettes clochardes hantent Saint-Nicolas en quête d'océan. Paraviré, tout est paré, chère Ambroise d'Ambroisie. Le miel d'été blondit encore, un ciel emperruqué de neige, et sur la ville en proie à ses buées, un vieux soleil marron, dodeline du chef, s'écale et se fendille, griffé par ses envols, anachronique. Pour Yves Cosson, une seule ligne, Finitor Circulus, suffirait pour écrire un long poème. Puisse mon livre d'images servir ton inspiration. Une méchante et soudaine fatigue a contrarié mon projet d'aller au théâtre samedi soir pour me joindre à tous ceux qui sont venus te saluer. Je te fais parvenir ce petit recueil d'estampes. J'espère, à ma façon, modestement mais sincèrement, te rendre hommage à mon tour, avec mon amitié, Pierre. Et alors voilà ce qu'il m'a répondu. Ami, tu es l'ami fidèle et attentif, bien que nous n'ayons pas souvent l'occasion de nous voir. Mais il existe des affinités électives qui sont bigrement précieuses. Tu es trop gentil de t'excuser, moi aussi j'aurais eu plaisir à te rencontrer lors de cette fête à Cosson, qui fut en tout point parfaite, au-delà de ce que j'aurais pu rêver. Il y régnait surtout un air d'amitié, justement, qui est rarissime par les temps qui courent. J'attendais pour te remercier de recevoir mes exemplaires de cycle de vie. Je ne les ai pas encore, je t'en réserve bien entendu un exemplaire que je te ferai parvenir. Tu me combles avec ces impressions originales. Nous sommes du même bord. Claudel dit intelligemment que le poète est un invité à l'attention. En toute latitude, et sous toutes les latitudes, encore faut-il avoir la latitude de disposer librement de soi pour devenir vraiment libre acteur, spectateur. Tu penses bien que moi, flâneur des deux rives, comme disait Apollinaire, me suis offert le luxe de reluquer l'horizon pendant ces 40 années de vacances à Piriacle et maintenant à Penthièvre.
la couleur fruit de la lumière, et inversement jusqu'à l'éblouissement physique et spirituel. Maloir au miroir. Soit de nos jours, une fois de plus, une fois encore, aux coutures du temps, la Loire découvre ses chevilles, et les remous du ciel accrochent au sable des cocardes de lin. L'eau retrouve ses berges, les épis percent, toison blanc manteau, blanc troupeau, les vignes nues ont subi la gelée. Le vent a fait le grand ménage. Terre plate, le fleuve file vers son abîme doux. Lenteur d'un soir violet et mauve et rose. À ses vitres perchées chante au saut, hisse ses girandoles de soleils en goguette. Plus verte que jamais, ma Loire au miroir, va boire au boire, que lappent les troupeaux, au beau milieu du lit, unique, un signal rouge et blanc, assigne au fleuve sa ligne légitime. Ami des fausses perspectives, il se dérobe au gré des gris, qu'exsudent les lentes terres surprises par les eaux mouchetées de 1000 boutons d'or hâtifs, parures incongrues, des batailles anciennes autour des ponts de l'an 40. Sur la glissière stéréoscopique, les doubles vues repassent sans relief, que sont ces fleurs mousseuses, jabots des marquises de lune. Certes, ce train qui va vers son couchant rituel, corail aux lèvres des hôtesses, pose un sourire de commande sur tous les voyageurs de l'impériale. Ses eaux sont féminines. Les colliers des bras morts enserrent les îles. L'amour ne peut changer de nom. Ô mon visage dans la nuit, château, château de rêve sur le penchant du jour. La brume noie la verdure. Les haies s'entr'ouvrent pour le final grandiose. Puisqu'il est vrai que les sables découvrent un soir de plein été qui te sourit et que les martinets signent de leur looping.